gelmiş devletin kaledarını nasıl zindana atarsınız? Siz de bundan gayrı sadece Ertuğrul Bey'in buyruğuna tabi olacaksınız. Yoksa karşılığını misliyle görürsünüz. Bırak Aydonuş. Devletimiz gereğini yapacaktır. Saadettin köpek. Bugün harbe kullanıp bizi yine arkamızdan vurmaya kalktı. Salladığı hançer kendini vurdu abi. Bundan gayrı tedbirleri daha sıkı alacağız. Kimsenin gözünün yaşına bakmayacağız. Sen neden susarsın artık bey? Diyeceklerim vardır beyim. Lakin nasıl söylerim bilmem. Hele artık bey. Senin sözün altın gibidir. Beyim, sana yolu göstermek haddime değildir. Lakin Bilecik tek fırına yaptığını doğru bulmam. Bizim aleyhimize bir anlaşma için gelmiş olabilir. Düşmanımız da olabilir. Beyim, lakin o buraya davet edilmiştir. Aksancak'la gelmiştir. Her kim davet etmiş olursa olsun, Aksancak'la gelen birini idam etmek bize yakışmaz beyim. Buyruk beyimindir. Bilecik tek fırını size bırakır mıyım sandınız? Bu sefer öleceksin soysuz. Arayın kardeş. Tam vaktinde yetiştin Ares. Yoksa bu barbarlar bizi öldürecekti. Sana minnettarım. Sana yenildiğimi ama ölmediğimi söylemiştim. Kratos. Bundan böyle yanımda hak ettiğin mevkide olacaksın
Sana söz. Bunlar boş Kritos. Mühim olan kutsal davranış. Mühim olan Ertuğrul. Yarın Söğüt'e babasını kuracağı yeri görmeye gidecek. Bu yaptıklarının bedelini ağır ödeteceğim ona. Kellesini Söğüt'ün ortasına dikeceğim. Alpler gelmeden gitsek iyi olur. Kaleye dönmemiz lazım. Gidelim. Ertuğrul Söğüt'ten sağa dönmemeli. Herkese mi kardeşler? İyiyiz. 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 Ahmet kardeş onu güzel ittirdi kefere başına. Lakin Ertuğrul Bey'in olmaz. İndi başladı. Gencecik şehzadeye gaddarca kıydılar. Hala gözümün önünden gitmez. Emir Saadettin'le çetesi devleti ele geçirmeden durmayacaktır Ertuğrul. Saadettin köpek. Sultanı da öldürmek isteyecektir. Haklısın Ertuğrul Bey. Ama önce senin hesabını görmek ister. Bunun için de Tekfur Kritos'a Konya'dan bir sulh elçisi geldi. Ne sulhü? Dertlerini bilmiyorum lakin Tekfur Kritos sulh görüşmesi için Karacahisar'a gitti. Köpek. Bu işin ardında mutlaka o it vardır. Yokluğundan istifade edip Tekfur Kritos'la Günalp Bey'e sulh anlaşması yaptırtacak. Ne anlaşması olur Ertuğrul? Mutlaka bana zarar verecek bir anlaşmadır ağabey. Yoksa ardında Emir Saadettin olmazdı. Dediğin gibi ise orada devlet adına Günalp Bey söz sahibi olur beyim. O da köpeğe emir kuludur, ne derse yapar. Ertuğrul Bey'im, dilersen emret. Tekfur Kritos'u senin için hemen öldüreyim. Eyvallah Ahmet. Eyvallah. Lakin bize onun ölüsü değil, dirisi lazımdır. Sen de onun gözünde itibarını iyice yükselteceksin. Nasıl? Şimdi seni zor bir vazife bekler. Hazır mısın? Daima Ertuğrul Bey. Bu vakit beni can kulağıyla dinleyesin. Anlayacağın Bilecik Tekfur'unu bilerek tutukladım ki Ahmet onu kurtarsın ve gözüne girsin. Allah biliyor ki beyim, Ertuğrul Bey'imin bir bildiği vardır diye de düşünmedim değil. Lakin içim rahat etmedi işte. Şükürler olsun beyim. İnşallah her şey düşündüğü gibi olur beyim. Eyvallah artık bey. Şimdi tez vakitte Söğüt'e gidip babamızın konacağı yeri tespit edeceğim. Bilecik Tekfur'u rahat durmayacaktır beyim. Mutlaka pusulacaktır. Oraya gideceğini bilir. Muhakkak artık bey. Muhakkak. Lakin o bize pusu kurduğunu sanırken asıl pusuyu Ahmet'le beraber biz kuracağız. Bilecik Tekfur'unu da diğer kefereleri de yolumuzdan temizleyeceğiz. Sonra da sıra Saadettin köpeğe gelecek. Gayrı onun kellesini almanın vakti gelmiştir. Bütün devlet onun elindeyken bunu nasıl edeceğiz beyim? Devlet elden giderse töre yoldan çıkar artık bey.
müsaade etmeyeceğiz. Türk aç kalır, susuz kalır. Lakin devletsiz kalmaz, devletsiz kalmaz. Ya bu devlet adalet üzere olacak ya da biz adalet üzere bir devlet kuracağız. Seni bu yaptığına pişman edeceğim Ertuğrul. Dua et devletin ucunu eğsin. Lakin ben buradan nasıl olsa çıkarım. Bakalım o vakit ne yapacaksın? Hayrola yeğenim? Beyim, Bilecik Tekfur'unu götüren alplerimiz yolda baskına uğramışlar. Hepsi şehit olmuşlar. Susuzlar. Tez alpleri peşinden salasın ağabey. Onlar yerin dibine dahi girseler bulmadan gelmesinler. Uzun lafın kısası. Sadece Ertuğrul'un elinden kurtulmakla kalmadım. Aynı zamanda Selçuklu Devleti'ni de birbirine kattım. Bak, Sultan Alaaddin öldü. Ertuğrul'un desteklediği Veliaht Kılıç Arslan öldü. Selçuklu Devleti buhrana düştü. Senin bunda çok büyük katkın oldu Ares. İmparatorumuz da bunu görecektir. Asıl Ertuğrul öldüğü zaman, Saadettin Köpeğin işini bitirdiğimiz zaman, o zaman Türkler uçurumdan aşağı uçacaklar. Yaptıkların takdir edilecek şeyler Ares. Emir Saadettin beni kervansarayda bekleyecekti. Ama benim yerime sen gideceksin. Ona benim elçim olarak gideceksin. Onun tek istediği Ertuğrul'un ölmesi. Ertuğrul'a tuzak kurduğumu. Ama Söğüt içinde kendisinden teminat istediğimi bildireceksin. Senin ne yapıp edip onunla anlaşacağından hiç şüphem yok. Tam yanılıyor mu? Kesinlikle yanılmıyorsun Kritos. Sen Saadettin Köpeği bana bırak. Sen Söğüt'e git. Ertuğrul'un işini bitir. Ben Ertuğrul'u öldürmek için Söğüt'te olacağım. Yarın büyük gün. Şerefine dostum Ares.
böyle bir katliama nasıl cüret etti? Genç bir adam ve kadını benim buyruğuma rağmen nasıl katletti? Mesele bu kadar da değil sultanım. Hadisenin vehameti çok daha büyük. Ne bilmekteysen anlatasın Emir Saadettin. Maalesef işin içinde yine Ertuğrul Bey vardır sultanım. Bu meselenin Ertuğrul Bey'le ne alakası var Saadettin? Tahminimce Şehzade Kılıç Arslan'ı kurtarıp size karşı bir isyanı kışkırtmanın hazırlığı içindeydi sultanım. Altunova da korkuya kapılmış olmalı ki emrinize uymayarak şehzadeyi ve anasını öldürdü. Altunova zayıflığı ve sadakatsizliğiyle işlediği suçun bedelini en ağır bir şekilde ödedi. Şimdi sıra Ertuğrul'da sultanım. Bu ahvali görmezden gelmemeniz icap eder. Ancak Doğru. Ertuğrul Bey cezasını çekmeli. Yeter artık. Sultanım, devletimizde huzur nizam kalmadı. Yeter! Ertuğrul bana mektup gönderdi Saadettin. öyle mi? Ne der mektubunda sultanım? Altunova'nın kardeşimi Ankara Kalesi'ne götürmek yerine yolda yay kirişiyle boğmaya kalktığını, buna mani olduğunu, ancak kaçarken hançerini saplayıp öldürdüğünü, sonra da kaçtığını söyler. Demek öyle. Evet. Altunova Ertuğrul geldiği için değil, kendi rızasıyla bu katliamı gerçekleştirmiştir. Sonra da kardeşimin cesedini alpleriyle sarayıma yolladı. Rahmetli anasını da ben Ankara Kalesi'nde toprağa verdim. Hepimizin başı sağ olsun. Lakin anlamadım. Bunca hadiseden sonra siz hala Ertuğrul'un pürpak olduğunu mu düşünürsünüz? İddiamın sonuna kadar da arkasındayım. Ertuğrul bana ve devletime sadıktır. Kardeşimle anasını öldüren Altunova'nın cezasını sen vermişsin. Ertuğrul'un itimat edilmeyecek biri olduğunu İnşallah bir gün anlayacaksınız sultanım. Ertuğrul Bey, babamın buyruğunu ve benim isteğimi yerine getirmiştir. Kardeşimi Ankara Kalesi'ne götürmek için canını ortaya koymuştur. Ben buna inanırım. Türk ovalarını peşine takıp Konya'ya dayandığında aynı şeyi söyleyecek misiniz bakalım sultanım? Benim kararlarımı yargılamak sana düşmez Saadettin. Bu mecliste bulunan devlet erkanı da bilirim benim gibi düşünür sultanım. Emir Hazretleri hakkıdır sultanım. Sultanım, almış olduğunuz kararları tekrar gözden geçirmeniz, devletimizin menfaati için en doğrusu olacaktır. Sultanımıza uymak boynumuzun borcudur. Vazifemizi yaptık, sizi uyardık. Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Beyim, biz beylerle kendi aramızda da etraflıca istişare ettik. Obamıza daha yeni yerleşmişken buradan göçmenin lüzumu yoktur. Biz nice zorluklara göğüs gerip üstesinden gelmişiz. Şimdi bu göç meselesi ne diye bu kadar dert edilir? Beyim, bizim bu topraklara düşmüş alın terimiz var. Kanımız var. Buraları kendimize yurt bellemişiz. Şimdi ne diye yaban ellere gidelim?
obalarının dibidir. Bize aman vermezler. Beyler, beyler. İki oba birleşince kim karşı durabilir bize? Biz böyle sımsıkı sarılmışken kim yüleşebilir bize? Siz neden çekinirsiniz? Evvelden yanımızda devletimiz vardı. Devletimizin gölgesi üzerimizdeydi. İmdi. Devletimiz elini üzerimizden çekti. Oraları bize dar gelir Turgut Bey. Beylerim, gayrı kendinize gelesiniz. Biz ne vakit gücümüzü kuvvetimizi yetirememişiz de geri durmuşuz. Yolumuz korkakların yolu değildir. Sultanımız Alaaddin Keykubat, Söğüt'ü yurt tutmamız için Ertuğrul Bey'imize vermiştir. Ertuğrul Bey'im de, ben de son sözümüzü söyledik. Söğüt'e göç edilecektir. Bundan gayrı bu meselenin bahsi açılmıyor. Aslan, yaşadığın imtihanlar az değildir. Ertuğrul Bey'im yetişmese elini kara toprağa verecektin. Lakin zoru gördüğümüz vakit yolumuzdan dönmek bize yakışmaz. Halime Hatun, bir türlü halimi kimseye anlatamam ya da kimse anlamak istemez. Bu sefer ahval diğerlerinden daha çetindir. Karşımızda devleti ele geçirmiş Emir Saadettin var. Neden kimse bunu anlamaz? Emir Saadettin ateş olsa cürmü kadar yer yakar aslan. Bize düşen erlerimize, alplarımıza itimat edip onların yanında durmaktır. Kardeşim, Emir Saadettin'in ne kadar zehirli biri olduğunu bilmez gibi konuşursun. Turgut'la bana olan husumetini unuttun mu? Sen endişe etme. Erlerimiz Emir Saadettin'in hakkından gelirler evelallah. Emir Saadettin mertçe vuruşacak düşman değildir. Bu sebeple ona karşı gelmemiz güçtür. Bizi kendi otağımızda zehirletecek kadar gözü dönmüş bir soysuz o. Hainin bir oyunu varsa Allah'ın bin oyunu vardır aslan. Ben senin endişeni anlarım. Lakin endişen de diretirse bu obalarımızın selameti için iyi olmaz. Şehzade Kılıç Arslan ve anasının ölümünde dahilin var mıdır ana? Altın oba haddini aşmış. Emir Saadettin de gereğini yapmış. Allah günahlarını affetsin. Sana bir soru sorayım. Cevap ver ana. Dahilin var mıdır? Ertuğrul Kılıç Arslan'ı kurtarsaydı neler olacağını bilir miydin sultanım? Ordum ve devlet erkanı benim yanımda. Bunu sen demedin mi ana? Dedim demesini. Lakin Emir Saadettin'in devlet erkanı
vazifemi yerine getirdiğime inanırım. Ölmek umurumda bile değil. Hala Saadettin bana itaat ettiği için mi Altunova iblisini öldürdüğünü sanırsın? Sen beni kurtlar sofrasına attığını görmez misin? Ben senin sultanlığın için elimden geleni yaptım. Bundan sonra ölsem gam yemem. Ya Saadettin ana? Ne olmuş ona? Beni üçünüz sultan yaptınız. Altunova'yı öldürdü. Geriye bir tek sen kaldın. Sen de beni odamda esir tutarsın. Eğer ondan korkmaktaysan beni hapsettiğin odamdan çıkar. Çıkar ki onu zapturapt altına alayım. Hala onun bana sadakat göstereceğine inanır mısın? Peki ben senin bana olan sadakatinden nasıl emin olacağım? Bunun aksini düşünmek için ne sebebim olabilir sultanım? Evladımsın sen benim. Saadetine gelince o senin sultanlığını ister. Herkes gibi. İster ki güçlensin. Senin sağ kolun olmak ister. Sana düşen onu avucunun içinde tutmaktır. O beni avucunun içinde tutar ana. Tilkinin tavşanla oynadığı gibi oynar benimle. Sayende ordum da devlet erkanı da ona itaat eder hale geldi. Sen bunu görmez misin? Haddini aşarsa gereğini yapmak sana düşecek. Saltanatın kirli oyunlarına alışmak mecburiyetindesin. Bil ki ben son nefesime kadar seninleyim. Senin doğru olanı yapman için dua ediyor olacağım. Ertuğrul, bu günah tekin biri değildir. Gelir gelmez haddinden büyük işlere kalkıştı. Sen yetişmesen atlarımızı da beylerimizi de asacaktı. Günalp niyeti halis, devletine sadık biridir. Gözüne perde inmiştir. Emir Saadettin'in tahakkümü altındadır. Niyetim onu düştüğü bu gaflet uykusundan uyandırmaktır. Ertuğrul, bilirim sen yaş tahtaya basmazsın. Lakin kurban olayım, temkinli olasın. Hem Aslan Hatun Suud'a göç etmeye soğuk bakar. Aslan Hatun bize bağlıdır. Gözü pektir. Niye soğuk bakar? Emir Saadettin'in gazabından korkar Ertuğrul. Devlette nüfuzu artınca üzerimize daha katı bir gazapla geleceğini düşünür. Kimsenin başına bir hal gelmesin ister. Yaşadıkları kolay değildir. Onu anlarım. Obasını düşünmek vazifesidir. Lakin endişelerini bertaraf etmesi gerek. Bu mevzuda bizim de ona yardımcı olmamız icap eder. Aslan Hatun'la konuşacağım. İyi edersin beyim. Ne oldu, niye geldiniz? Seni götürmeye geldik. Nereye? Gidince görürsün. Sultan! Sakin! Sakin! Sen devletin kalelerine ayın belledin de koluna girip götürmeye kalkarsın. Ben buraya kendi ayaklarımla girmişim. Hak bilmez. Şşş! Günah Bey. Nereye götüreceğimizi gidince görürsün dedim.
zorluk çıkarmayız. Lanet olsun sana Ertuğrul. Ne olmuş Emir Hazretleri? Bülent Bey'in yaveri ait olmuş. Ertuğrul'un sulh masasını devirdiğini, Tekfur'u öldürmek için obasına götürdüğünü, Bülent Bey'i de zindana yaptığını yazmış. Karacahisar'a birlik gönderip orayı Ertuğrul'un başına yıkalım. O işi Tekfur Kritos halledecek. Hala yaşıyor mu? Ertuğrul'un alpleri onu obaya götürürken baskına uğramış. Tekfur Kritos da yaveri kaçmış. Hala. Bu hadiseden sonra Sultan da Ertuğrul'un uçbeyi olmasına müsaade etmeyecektir. Sultanımız Ertuğrul'un yanındaysa eğer o vakit ne edeceksiniz Emir Hazretleri? Emirlere ve ordumuzun komutanlarına haber et. Devletin âli menfaatlerinin bir sultanın ahmaklığı yüzünden tehdit altında olduğunu söyle. Gece onları makamında görmek isterim. Ertuğrul'un uçbeyliğini elinden alacağız. Sonra da kervansaraya gidip Tekfur Kritos'la uçbeyliği elinden alınmış olan Ertuğrul'un hesabını ne zaman göreceğimizi konuşacağım. Emredersiniz Emir Hazretleri. Söğüt bize Sultan Alaaddin Keykubat Hazretleri tarafından emanet edilmiştir. Söğüt bizim için yeni bir kapı olmuş. Bu sayede topraklarımız genişleyecek ve bize yeni gaza yolları açılacaktır. Yatan aslandansa yürüyen tilki yeğlerim demiş atalarımız. Konduğumuz yurtta oturmak bizi paslandırır. Gayrı neresi olursa olsun durup dinlenmeden yeni topraklara gazaya koşacağız evvelallah. Göçtük yurt konduk yurttan daha iyidir beyim. İnşallah yeni yurt bereket getirir. İnşallah. İnşallah. Sen ne düşünürsün Aslan Hatun? Beyim benim bazı endişelerim vardır. Diyesinler endişeler. Emir Saadettin'in ne kadar soysuz olduğunu en iyi sen bilirsin. Maalesef ki devletimizi avuçlarının içine almış. Korkarım ki bize karşı fitnelerini arttırır. Hem koskoca sultanımıza kıyan bu soysuz bize neler yapmaz ki? Aslan Hatun, Emir Saadettin bugüne kadar bize nice tuzaklar kurmuştur. Lakin Allah'ın izniyle kurduğu tüm tuzakları başına çaldık. Onun her bir tuzağı bizi birbirimize daha da kenetledi. Bizi daha da güçlendirdi. Bilirsin, bizim gayemiz büyüktür. Korkuyla bu yollar aşılmaz. Bilakis bela ne kadar büyük olursa cesaret de o kadar büyük olacak. Yollar ancak böyle aşılır. Şimdi sorarım sana. Ariyar Bey olaydı. Ne yapardı? Beyim doğru dersin de. Ya Çağdar Beylerin olacak? Onlar bu göç kararına karşıdırlar. Ben obam bölünsün istemem. Aslan Hatun. Ben hak bellediğim yol için kardeşlerimden ayrıldım. Benim de obam ikiye bölündü. Lakin bak, şimdi uç
üç beyliği al. Mazluma umut olduk. Devletin bir ayağı biz olduk. Nice zorluklardan geçsek de ne kadar doğru bir karar verdiğimiz aşikardır. Sen de korkmayasın. Yolumuz bellidir. Yol çetindir. Bu yüzden yarı yolda dönecek olanlar, yolu kaldıramayacak olanlar zaten gelmesinler. Bize lazım olan, çileye talip olan, ufku, hudutları aşanlardır.
nefesime kadar da yanında olacağım. Ben senin için hayırlı olmayan hiçbir şeyi kendim için de hayırlı görmem. Bu göç meselesinde de böyledir. Sen müsterih olasın. Bilecik Tekfur'u bizi pusuda bekleyecektir. Kalabalık olacaklardır. Gözünüzü kulağınızı dört açarsınız. Unutmayın. İlk hedefimiz gideceğimiz yolları keferelerden temizleyip ondan sonra göç etmektir. Hamsı, alpler, atlar, pusatlar hazır mıdır? Atlar sapasağlam, pusatlar keskin, atlar eşkündür beyim. Evelallah. Eyvallah. Sen alplerle birlikte Tekfur Kritos'u gizlice takip edip pusuya düşeceksin Hamsı. Kuyruk senindir beyim. Sungur ağabey, Turgut, siz de Günalp Bey'le bana yakın vuruşacaksınız. Kuyruk senin beyim. Kuyruk senindir beyim. Abdurrahman, sen obada kalasın. Kuyruk senindir beyim. Sonraki hedefimiz Saadettin Köpek'tir. Saadettin Köpek ölecek. Onu ve çetesini yok edip devleti ellerinden kurtaracağız. Münasip zamanı kollayıp işini bitireceğiz. Ya Sultan Bey'im. Sultan Gıyasettin akıllı ve ileride başına neler gelebileceğini tahmin edecek kadar gözü açıktır. Saadettin Köpek onu dişleriyle köşeye sıkıştırdığı vakit sultan bize, biz de sultana yardımcı olacağız. Ve köpeğin ipini çekeceğiz. Peki anası Mahperi Hatun. Onu da Sultan Gıyasettin kendisi halledecek abi. Yiğitler, yarından itibaren çıkacağımız yol, bugüne kadar çıktığımız yollardan daha uzun ve daha çetindir. Ya bu yolda Selçuklu Devleti'ni kurtaracağız, ya da yeni, kutlu bir devletin ilk tohumlarını atacağız. Ya yok oluş, ya da diriliş. Yolumuz her türlü fedailiği göze alanların yolu. Yoluna başımız helal beyim. Eyvallah yiğitler. Eyvallah. Kazamız mübarek olsun. Amin. Şimdi Günalp Bey'e getir. Sen de kimsin? Seni buradan çıkarabilecek tek kişi olan Emir Saadettin adına buradayım. Ne istiyorsun benden? Eğer hamile değilsen Artuk Bey seni öldürür. Eğer hamileysen çocuğun doğduktan sonra yine öldürür. Her türlü öldürüleceksin. Yazık. Lakin eğer bizimle ittifak kurarsan hem buradan kurtulabilirsin hem de bolca altın kazanırsın. Ne yapmamı istiyorsun?
askerlerimin önünde katletmeye cesaret edemedin de. Buraya otağına mı getirdin Ertuğrul Bey? Seni buraya öldürmeye değil, gözündeki gaflet perdesini yıkmaya çağırdım. Ne demek bu? Misafirimiz. Misafirimize hürmet etmeyi iyi biliriz. Tekfur Karitos'a ettiğin gibi mi? Tekfur Kritos elimden kaçmaya muvaffak oldu. Lakin Söğüt benim hakkımdır. Emrimdeki kaledarım olarak kayıların yeni göçeceği yeri seninle birlikte tetkik etmek isterim. Söğüt kayıların kalesi olacak. Madem ki kaledarımsın, o vakit kıymetli fikirlerinden istifade etmek isterim. Emrimdeki ilk vazifene hazır mısın Gürat Bey? Sen neyin peşindesin Ertuğrul Bey? Her daim hakkın peşinden olduğunu bilesin. Bakalım sen de hakkın peşinde misin? Göreceğiz bunu yarın. Sultanımız rahmetli babası gibi Ertuğrul'un kuyruğuna takılmışken devletimiz huzura eremeyecektir. Ne edeceksin Saadettin? Kemalettin Kamyar, Kayır Han, Hüsamettin Kamyer'e